Lettre à sa sœur. 7 mois plus tard, du village de Valneige. Né 1798. Ma sœur, oh, quel doutant ce doux nom me rappelle. Tendre couple buvant la même mamelle, que notre jeune mère, en se penchant sur nous, asseyait et berçait sur les mêmes genoux. Ma sœur, oh, laisse-moi l'effacer pour l'écrire. Ce nom que mon regard n'est jamais las de lire. Ce nom que j'écrirais du soir au lendemain, si je laissais mon cœur s'écouler sous ma main. Oh, ce nom si longtemps muet à mon oreille, combien de choses éteintes dans mon âme il réveille. Toutes ces moitiés froides et mortes du cœur retrouvent à ce doux nom son monde intérieur. Monde de sentiments, d'amour et d'innocence, où, comme en un berceau, Dieu couvre notre enfance, quand le regret cuisant nous poursuit, ou plus tard, l'œil se voile de pleurs en tournant un regard. Ma mère, est-il bien vrai? Dieu nous rend notre mère, les vents sous sa voile aplanit l'onde amère. Toi, ton mari, vous tous rendus par les flots. Plus 3 petits enfants pendant l'exil éclos, comme ces passereaux que dans notre jeune âge, nous trouvâmes un jour sous l'arbre après l'orage, que du rameau cassé notre main recueillit, et quand ton tablier tu rapportas du nid. Mais tu ne m'as pas dit assez sur eux, sur elle. Oh, sur elle surtout. Ma mémoire fidèle la voit bien à travers le lointain souvenir, tel qu'à mon départ je la vis me bénir, telle qu'une exceptée, aucune créature ne me laissa dans l'œil plus céleste figure. Mais dis-moi, rien n'a-t-il changé sur ces beaux traits? Le temps, le long exil, ses soucis, ses regrets, des vents plus froids ont-ils passé sur ce visage, sans laisser, comme au ciel, trace de leur passage? Son œil a-t-il toujours ce tendre et chaud rayon dont nos fronts ressentaient la tiède impression? Sur sa lèvre attendrie et pâle a-t-elle encore ses sourires toujours mourants auprès d'éclore? Son front a-t-il gardé ce petit pli rêveur que nous baisions tous deux pour l'effacer? Ma sœur, dans son âme, le soir, au jardin, recueillie, nous regardait jouer avec mélancolie. Les séparations et les longs désespoirs n'ont-ils pas éclairci, dis-moi, ses cheveux noirs, ou blanchi sur son front ses 2 boucles de soie, où sa tempe pensive et profonde se noie? Sa voix a-t-elle encore ce doux timbre d'argent, ses caresses de son sur des lèvres nageant, d'où notre nom tombait et résonnait si tendre, que souvent ma pensée en rêve croit l'entendre? Et puis, te serre-t-elle encore contre son sein, ainsi qu'elle faisait quand il était trop plein? Du matin et du soir, sa pieuse caresse, ma sœur, te donne-t-elle aussi la même ivresse? Sens-tu, rien qu'à poser ton front sur ses genoux, ces extases du ciel qui descendaient sur nous? Mon amour t'interroge avec inquiétude, car les traits de sa main, dont j'ai tant l'habitude, dans ce peu de mots d'elle, à ta lettre ajoutée, tromperaient l'œil d'un fils. J'aurais presque douté, si la main ne s'était révélée aux paroles, qui de fait, dirais-tu, des symptômes frivoles? Peut-être, mais à l'œil longtemps sevré d'un fils, hélas, tout est symptôme et peur, tout est sans prix. Il veut tout retrouver d'une tête si chère, le moindre trait de plume, hein, c'est encore sa mère. S'il voit dans l'écriture un signe de langueur, il craint qu'un changement n'altère aussi le cœur, que ses traits affaissés, que son œil étudie, ne révèle au fond tristesse ou maladie. Dis-moi que de sa main cette altération n'était que du bonheur, la tendre émotion. Et maintenant il faut que ma plume décrive la demeure sauvage où Dieu veut que je vive. Vous devez, dites-vous, savoir où me trouver, quand d'un frère ou d'un fils votre cœur veut rêver, afin qu'en se cherchant nos âmes réunies, hantent les mêmes bords, vivent des mêmes vies. Oh mes anges absents, suivez-moi donc des yeux, je vais vous raconter la maison et les lieux.
Sur un des verts plateaux des Alpes de Savoie, oasis dont la roche a fermé toute voix, où l'homme n'aperçoit, sous ses yeux effrayés, qu'abîme sur sa tête et qu'abîme à ses pieds. La nature étendit quelque étroite pente, où le granit retient la terre entre ses fentes, et ne permet qu'à peine à l'arbre d'y germer, à l'homme de gratter la terre et d'y semer. D'immenses châtaigniers aux branches étendues cramponnent leurs pieds dans les roches fendues et pendent en dehors sur des gouffres obscurs, comme la giroflée aux parois des vieux murs. On voit, à 1000 pieds au-dessous de leurs branches, la grande plaine bleue avec ses routes blanches, les moissons jaunes d'or, les bois comme un point noir, et les lacs renvoyant le ciel comme un miroir. La toise de pelouse, à leur ombre abritée, par la dent des chevreaux et des ânes broutés, épaissis sous leurs troncs ces duvets fins et courts, dont 1000 filets d'ondes humectent le velours. Et pendant le printemps, qui n'est qu'un court sourire, enivre de ses fleurs le vent qui les respire. Des monts tout blancs de neige encadrent l'horizon, comme un mur de cristal de ma haute prison. Et, quand leurs pics sereins sont sortis des tempêtes, laissent voir un pan bleu de ciel pur sur nos têtes. On entend d'autres bruits dans cet isolement, que quelques voix d'enfants ou quelques bêlements de génisses ou de chèvres au ravin descendus, dont le pas fait tinter les cloches suspendues. Les sons entrecoupés du nocturne angélus, que le père et l'enfant écoutent les fronts nus, et le sourd ronflement des cascades d'écume, auxquelles, en l'oubliant, l'oreille s'accoutume, et qui semble, fondu dans ces bruits du désert, la basse sans repos d'un éternel concert. Les maisons, au hasard sous les arbres perchés, en groupe de hameaux sont partout épanchés, semblent avoir poussé, sans plan et sans dessein, sur la terre, avec l'arbre et le roc de son sein. Les pauvres habitants, dispersés dans l'espace, ne s'y disputent pas le soleil et la place, et chacun sous son chêne, au plus près de son champ, à sa porte au matin et son mur au couchant. Des sentiers où les bœufs, le lourd sabot s'aiguise, mènent de l'un à l'autre et de là vers l'église, dont depuis 200 ans, à tous ses pieds humains, le baptême et la mort ont frayé les chemins. Elle s'élève seule au bout du cimetière, avec ses murs épais et bas, verdis de lierre, et ses ronces grimpant en échelle, en feston, jusqu'au chaume moussu qui lui sert de fronton. On ne peut distinguer cette chaumière sainte qu'au plus grand abandon des petits champs d'enceinte, où le sol des tombeaux, par la mort cultivée, n'offre qu'un terre troudeux tous les ans élevé, que recouvrent bientôt la mauve et les orties, première fleur toujours de nos cendres sorties, qu'à l'humble clocher qui surmonte les toits et s'ouvre 4 vents pour répandre sa voix. Ma demeure est auprès, ma maison isolée, par l'ombre de l'église est au midi voilée, et les troncs des noyers qui la couvrent du nord, au regard des passants dérobent la bord. Les quartiers de granit que nul ciseau ne taille, tels que l'onde les roule, en forment la muraille. Ces blocs irréguliers, noircis par les hivers, de leur mousse natale y sont encore couverts. La joubarbe, la menthe et ses fleurs parasites, que la pluie enracine aux parois décrépites, et suspendent partout leur panache flottant, et les fronts comme un pré reverdir au printemps. 3 fenêtres d'en haut, par le toit recouvertes, 2 au jour du matin, l'autre couchant, ouvertes, se creusant dans le mur comme des nids pareils, reçoivent les premiers et les derniers soleils. Le toit, qui sur les murs déborde d'une toise, a pour tuile des blocs et des pavés d'ardoise, que d'un rebord vivant le pigeon bleu est garni, et sous les soliveaux l'hirondelle à son nid. Pour défendre ce toit des coups de la tempête, des quartiers de granit sont posés sur le faîte, et, faisant ondoyer les tuiles et les bois, au vol de l'ouragan, ils opposent leur poids. Bien que si haut assise au sommet d'une chaîne, son horizon borné n'a ni grand ciel ni plaine, adossée aux parois d'un étroit mamelon, elle n'a pour aspect qu'un oblique vallon, qui se creuse un moment comme un lac de verdure, pour donner au verger espace et nourriture. Puis, reprenant sa pente et s'y rétrécissant, de ravin en ravin avec les monts descends, les troncs noirs des noyers, un pan de roche grise,
l'herbe de mon verger, les murs nus de l'église, le cimetière avec ses sillons et ses croix, et puis un peu de ciel. C'est tout ce que je vois. Mais combien, au regard du peintre et du poète, en vie, en mouvement, la nature achète ce qu'elle a refusé d'espace à l'horizon. Une cascade tombe au pied de la maison, et le long d'une roche, en nappe blanche et fine, il joue avec le vent dont un souffle l'incline. Il joue avec le jour dont le rayon changeant semble s'y dérouler dans ses réseaux d'argent, et par des rocs aigus dans ses chutes brisées, aux feuilles du jardin se suspend en rosée. Légère, elle n'a pas ce bruit tonnant et sourd, quand se précipitant roule un torrent plus lourd. Elle n'a qu'une plainte intermittente et douce, selon qu'elle rencontre ou la pierre ou la mousse, que le vent faible ou fort la fouette à ses parois, lui prête ou lui retire ou lui remplit de voix. Dans les sons inégaux que son onde module, chaque soupir de l'âme en note s'articule. Harpe toujours tendue, où le vent et les eaux rendent dans leurs accords des chants toujours nouveaux, et qui semble la nuit, en ces notes étranges, l'air sonore des cieux froissés du vol des anges. Maintenant vous avez mon horizon dans l'œil. Demain vous passerez, ma sœur, mon pauvre seuil.